fees tye ka tini alama ni en alama eni ene me loko Uganda. Dano mogo be bino kany ki bita. Lutuwa an pe abino abito kwir, an pe labita, catan aye labita. An abino kany ka penyo laa ki botwu. Kwir-ni eni, ka wamite ni olok kwowa, ci watamo jami adek. Me acel, pe tye kaka mo ma opongo fom me bedo i lobo Uganda-ni. Muni ogoyowa weng cel acel ci dong guwaco wun weng dong lwak me Uganda. Ento Uganda ni apokapoka tye iye, tic bene tye. Inongo ni tung kumalo me Uganda tye lung, tung kuca dok gitye maberber. An nino mo acito i bank i Kampala ka neno kita kipoko kwede tic. Jo ma gwoko bank ma gibuto i koyo gubedo tayo ni ka lupaco ci lamo ka pe lamo ci lugwara ka pe lugwara ci jo ma kwaro cene i kaunta me laloka me i Ankole. Ka wawaco ni Uganda myero olokke, tyen lokke ni latin pa acikari cwinye maca bene kong obed matic. Eno ni en aye gin ma waromo waco ni Uganda tye ka lokke. Latin pa acikari en bene obedo i nge kaunta pa kwano cente. En bene ca bene myero acikari bene obed i kin lutino. Ento pe dong ca weng ci tung gang waco obed ma ngwe ngwe tung gang obed ma kur. Eno ni en aye alokaloka ma wan watye ka lok iye. Pi meno, kwir eni tye me cwalo kwena atir ni wan wek warom i pati DP. Wan waneno dano kit ma Lubanga neno kwede dano. Dano weng kicweyogi marom. Gineno dano calo cente. Woto ki ecara kany. Ka itye ki alip acel manyen ma pud igamo agama ki i bank, ci dok bene itye ki alip acel mukwongo akwongo munyec woko ma gwok kimwono amwona ki dong. Itami manyen mua ki i bank iwilo jami madwong loyo mukwongo akwongo-ni pien ineno ni welle rom. Mwono lwongo ni value. Eno-ni en aye niyewa ma pire tek i DP. En oweko wan Lubanga wa wawaco ni Truth and Justice, ada ki ngol matir. Dong kadi ibed nining, pe iye ngat mo me tii ni in pe irom kwede i wang Lubanga. Meno en aye lwenya me acel. Tyen lok me kwiri me aryo en aye ni, Kadi yeyeri tego nyo mito, Uganda obelokke. Dong ka Uganda obelokke, tye jami mogo ma myero kiroci ma i kingi tye pen cik. Pen cik kicako defiling ma pud tidi, kikwanyo tam nini? Kombeddi dong watye ki president ma dong kala ki jing ma pe iwek latin atoko kono ori ca wek ongeye bedo peke. Latin ma rii cak ngeye bedo peke wun mege wun ngeyo ni ka latin pe oweko dot ogamo ic to bedo tek. Nge yeye myero obed tye bene ngeye ni myero obed Norbert Mao. Pien wan wamito ni ka kelo ma Uganda obedo piny me roco lobo ma gitye ka coyo pen cik manyen, dano ma nongo ngeyo pekowa myero obed tye. Myero wabed ki dano ma wan romo orone. Lutuwa ka aloko kumeno, pe atye ka wacce ni ogolla kwir ni pien ni kakawa acel keken. Kengi ballot paper inen dano eni weng. Ka weng ka ma an awoto iye, pe tye ka mo ma anongo ka ma dano waco ni Norbert Mao pe twero telo i Uganda. Ka weng dano ye, an pe anyen i tera. Acako terana wa con, atiyo pi lwak i palament, abedo won komwu kany me Gulu, acoro lum wa i Garamba ka neno wang Joseph Kony. Kombeddi Richard oling ento lweny peya otum. Awinyo jo mogo ni lweny dong otum, lweny dong otum. Lweny pud peya otum. Richard aye oling. Ca mo keken romo cakke ka pe wayubo lobo Uganda. Dano bino kany ka loko lok kom gudi kono electricity. Otuwa wiwa pe owil ki lobo Libya. Libya onongo tye ki gudi mabeco ma loyo i Afrika. Libya onongo tye ki citi mabeco ma loyo i Afrika. Libya onongo tye ki factory mabeco ento pi caro tela ki bedo ko tela ki jing kom oweko kombeddi Libya tye wi okur. Pi meno, kwir ma watye ka cito ka bolone-ni en aye kwir me neno gin ma naka yam Uganda peya oneno, loko tela ki gamente labongo i oo pa remo, labongo i kukukuku. Jami weng dano oneno i wi lobo-ni. Aneno wun bulu wa cim bene dong oloko. Yam onongo watye ki cim ma gidiyo adiya. Man ma wun dong wugido agida i te nino. Jami eni waneno, ento gin ma peya waneno en aye gamente me lokke labongo i oo pa remo. Ngat mo pe obino abolowa ki lok atata ni kono dong kibolle kwir. Awinyo yeyee laceng ta tye waco ni, Aa kwir mukato-ni ma oloye kany, ni wange dong etamo ni Acholi myero obolwe kwir. Ni pien ni dong iyubo gudi, kono ngo, kono ngo, lutuwa wa pe giruko wi okuto. Madit i Uganda en aye peko ma an awaco-ni. Me acel, wamito pen cik manyen. Me aryo, wamito telo lokke labongo kukukuku. Me adek, wamito gamente ma paro pi dano. Me angwen, en aye lok kom apokapoka ma tye i Uganda. Kombeddi cungune ni tye ka roco gen nicakke i Karamoja me kare lango me bino botwa kany i Acholi me cito wa i West Nile. Dano weng nge ni kare biromo ma myero lwak me Uganda obed kacel. Anga ma wan ogeno ni paro piwa loyo Norbert Mao? In itam ni ka Yeyeri obedo kunu nongo tye ka lek piwa? Itame nongo tye ka paro pi canwa? Itame nongo tye ka paro pi dyangiwa? Itame nongo tye ka paro pi lungolo ma kany? Itame nongo tye ka paro pi lutino kic? En tamo mere en pi kom me acel-li keken. An ka wun wuketo gen i koma, an pe abipokke kwedwu. Gum maber ni wungeya, ma naka yam an amoko en ki lok acel. Ni wan bene watwero telo Uganda. Pe ginenwa ni wan dong ticwa weng me tweyo mirinda me myel ki inyim lutino pa jii. Pe dong caa weng me pingo teko inyim lutino pa jii. Wan bene watwero telo Uganda. Ento jo mogo nenowa calo wai wan ticwa me lubo kor jo mukene. Ni wan ticwa me bedo mere lulwoko. Ni wan ticwa me bedo lubol kwir, ento pe me bedo lutela ma myero kiboligi kwir. Wun bulu ki mege, wumedo wang matek tye i komwu ba, pien wun aye wudwong loyo. Bulu en aye dwong loyo ki i Uganda, ki mon en aye dwong loyo i Uganda. Ca weng, lok ma giloko weng, target pa jo ma tye ka yenyo kwir weng, mon, bulu. Mogo bene kare me kwir iwinyo kicako ni ocak gurup, gurup me goba goba, gin mo ma obebino me peke. Kiloko bulu ki mon dong odoko calo cip ma kunyim ma nying cing pe a ki iye ca weng cing iyongo yongo yongo iye. Alego wu lutuwa, wutam matut, wunen jami mapol, kun wungeyo ni ma peya ngat mo obino ka pitowu nyo ka purowu nyo ka temo wilowu, wunge ni tong ma tye i cingwu en aye kwot. Kwot ki tong myero oting i nino 14, nino bolo kwir. Wan alamawa kweri. Korona eni otimo ber oweko dano oniang ni kweri pire tek. Pien bad wer ocung i piny pe kato woko. Wapungua bene nyalo mako ka cupulu. Pien ki waco dano bedo i ot wa. Iyabo doggola kome icito kwo. En kwere ni obedo ka kato woko oweko pud wakwo watye. Alama pa Okot Peter kweri. Alama pa Betty Kilama kweri. Alama pa Norbert Mao kweri. Kwir eni dong wacako niye ni Three Peace pi gwek ki dek. Pic me acel en aye pa President Robert Mao ma wun myero wuket pala bat i cinge wek deyo ma ka yango tye i Uganda pe gibworowa ka gugenga yo ka bongo te rom-mi ki pala bat kong ma gin i komgi tung iwinyo neno ni nyeni koni tyeko kakawa woko pe wawek ki yo. Pic me aryo En aye MP ma dako pi Omoro District. Pe MP pa mon ba, MP ma dako. Ento pi wan o weng, pien ka onongo MP pa mon, onongo mon ne kene bole pii. Ento man wa wun co be kum wumit ka bolo pii pi MP ma mon. Tyen lokke ni MP ma megwa weng. MP ma dako Betty Kilama en aye pic me aryo. Pic me adek MP me constituency Coci ma en aye Okot Peter. Ka otimo kumeno, ka otimo kumeno nongo oumo koma bene. Atamo neno lweny bene oromo koma bo. Jo okene onongo bene pe gimito ni ater wa party-ni. Jo mogo i kinwu onongo pe oye ni dano ma a ki kany romo telo DP pien obedo apenye ni Mao in mono igeno ngo? Gin ayam oloyo Akimolagi, gin oloyo Tiberio Otwomagi, gin oloyo Dokta Martin Alike, in Mao itamo ni in dok ibekato i kwe? Ci pe anwedo yat-ti mot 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 man pe atye wa malo. Wa kom me Uganda ni bene tye ma ebipo ni abedo ka wiye ni nyen. Wot pa langoko. Tera eni, tera eni mito diyo cwiny. Tera eni mito diyo cwiny. Wun weng wun acoli luwota. Angeyo mere ni wun lutino ma ite nini. Pe wubedo i wang oo be pe wungeyo dodongo. Ento wun wungeyo ni ajwaka matek en aye opukwa. Opuk ka openyi lapeny ma peya ogamo, ma peya omiyi yat me cango twoni, kong timo ngo? Eh? Ah, ko wacca ko. Eh? Ah, eh, in kara onongo pe ingeyo. Ka iwiny kong, ka in itye ki peko mo ma dong ongeri o cito bot opuk, ci wa opuk an abino ba. Peko mo ni en dong oromo koma olwok kong, kong dong ikonya. Ci opuk waco ni yot mada, pada yom. Ento ma peya agamo, an ma atye ki lapeny mo ni pe igamo kong. Ci apenyo, Aha, mego in ka iwac ko, opuk timo ngo? Opuk waco ni, Ah, ka aporo cen ma ngwe adada ci mwonyo, ka aporo ma pune loo loo. Aha, owinyo lok ka mego ni wai, opuk kong en odude ma ditidi. Gitwero tear gas ma nongo ojiyo ot woko ma nongo wange bene kiculo woko ma nongo in imito ni myero ingul oko ci ca okene ingul oko pien in bene i dano ci opuk dok medo ginne dok kecce dok manok in ibipo ni kare ingulo ma onongo kikune. Ci dong tugi ilo dude dong weko en ma dong kec ma dong tingo wa in i lobo. Ka imwonyo ci konyi. Dano weng ma telo lobo bedo dano ma diyo cwinygi. An tye abino ka jingo cwinywu lutuwa. Pe wubed ki lworo, mwaka pyerdek abic-ci pe gimor. Wan weng watye ki niye, polwa watye ki niye i kom Kricito. Kricito yam ocikowa wa con mwaka makato alip aryo, ento tekke wagure, legawa bedo acel keken. Ker me Rupiny, Ker me Rupiny ocikowa lwaki mwaka angec ni ebidwogo woko oyotoyot. Watin dong wawinyo kiloro kanica. Wa in ikomi ka igung i dye odi nongo itye ka lega, ker meri obin, kwaro bene oto ma tye ka lego en lega acel-li. In bene gwokke pe to ma peya Yecu odwogo. Ento pe irwenyo gen. Wan bene pe myero warweny gen ni Uganda eni obelokke. Jo ma tye i loc-ci gunongowa kany bene gubiwekowa kany. Bed ki gen ni lutic kare gibiromo. Paka lac ma wan ongeyo en aye Lubanga keken. Me neno pit, awaco pi tek ka kweri, wa i kweri aye pitowa, kweri aye culo kwanwa, kweri aye bene culo daktar. Nino towa ka dong wakayo i lebwa, en kweri acel-lu en aye tongo bur lyelwa. Wa en moni ma kore ni paka lac en tye ka gure. Kuca i Kitgum tye kabedo moni kilwongo ni kur nget pien gin lwongo kweri ni nget. Kadi dong in anga, kadi in anga, kur nget. Paka lac Lubanga keken pien acakkine poke, agikkine bene peke. Gin mo keken ma acakkine tye, wang ma agikkine obedo tye. Pi meno lutuwa, bino lakany myero ojing cwinywu, wun bulu, bino lakany myero ocuk cwinywu ni jami twero lokke. Bino lakany myero ominiwu gen ni an kombeddi atye ka yabbiwu yo. Dwar ma an atye iye-ni pe abingeyo kit ma abitum kwede. Kono abidwogo ki lee, kono pe abidwogo ki lee, ento gin ma pire tek. Ci dong wubiyero mo ma wungeyo ni kwiny tye i kinwu, wubino lub kora. Kono obino nongo atye, kono odwoggiwu ki ma cogo, pe angeyo. Ento ma pire tekke ni wan pe waye ni wan pe gikwan nyingwa macalo Uganda ma twero tek. Gamo fom me bedo president tek ba? Ineno i pati mukene weng dano goyo agoya winyo vice, vice, vice. Kome ki kome ni dano pe ye cito iye. Dong an ma acamo coo ca akemme kwede ni wun dong mina cwak. Wuum koma bene wugwet kwir ki jo ma tye ka cung i te patina calo Betty Kilama, calo Peter Okot ki lucung woko weng kadi wa me council kadi wa ma kany me sub county nyo town council tekke alama ki kwer kuca lok tye madwong ni ma dano ma agangi ento pingo pe gibolo kwir ki jo ma tye i party ne meno lok ma oromo ita o alego ni wuduny pig wanga o wuum koma o Wugwek dano ma tye ki kwer. Wang KK pa DP ding mada. Ka ngat a dong okato ki i wang KK pa DP, nongo dano ma kwir. Pe wubed ki lworo mo ni weng lok man ni ko pati konye pe, pati konye pe. Pati konye tye. Pien en aye KK. Bedo calo lutic pa Lubanga. In romo ye ngat mo ma naka yam peya ineno ni okwano i ceminari me bino kany ni en etelo lega? Eketo wa bar i wiwu. Myero kong iye kong ngat ma oyubbe maber. Pi meno, cunguna ni obekonyo i Uganda pien an aye abebedo wi pem i kin dul pa yeyeri eni ma dong kare gukato woko ni. Ki dong bulu ma myero kong wayubgi. Bulu wuwinya maber, wan wamarowu mada, bene wamito ni wun wubin i telo. Ento wiwu bene pe owil ni kadi wa Rwotwa Yecu, mwaka 30 me kwone onongo tye ka yubbe. Telone weng, pwonye weng, tamone weng, jami mabeco weng otimo pi mwaka adek keken, pien onongo oyubbe pi mwaka 30. Tyen lokke ni myero pacent 90 me kwoni ibed layubbe. Ka dong pacent apar, nongo dong ibedo calo latong ma kipako mabit ma dong ka ikato kwede i kom yen ci romo reto yen-nu. Pe wubed ki lworo. Awinyo jo mogo bino kany waco ni, Dano weng dong tye ka cwako NRM, wan Acholi dong pe myero wabed kenwa. An atimo kampen wa i dictrik pa Nyonyeri kuca. Kunnu bene dano wa gin me dong giol. Jo mogo bene tye i bac. An ape ki koko i kom jo ma tye i bac. Wangeyo peko wu iye kunnu. Jo mogo bene myero wumoto wa ki i wang ot bac. Komwu mo be pe i bac kunnu. Wubedo i wi injin, gin tye ka wango pwolwu mukato kare. Ento. Kono pingo ma tye Lutuwa ca okene kot pwodi ki pee wa ki yamo. Ipo ni idonyo wa imwomme idonyo i ot pa latal. An tin abino ka waco ni kot ocoko lutuwa obino i kin dano. Wukati woko dong ki i ot pa latal. Pe tye ngat mo ma romo paro piwu loyo ma megwu ma wun aye wungolo pene. Pe tye ngat mo ma ngeyo peko ma kany ma loyo an ma atino eni. Karamoja wanggi tye i koma, Lao wanggi tye i koma, Kany wang dano tye i koma, West Nile wang dano tye i koma. Ni tino maca ka odoko ribiribi, olo wakwano en acel lokowa ni ma nongo rido lok piwa labongo lworo. Kwena na weng eno lutua, an apwoyowu tutwal.